Сәлем, достар! Мен ғана қош келіңіздер! Сіздермен бірге мен Мұхаметжан, мен Айша. Достар, бүгінгі видеоның аты су ішіп қойма. Достар, мына қараңыздар. Біздің алдымызда сок. Бірақ бұны ішуге болмайды. Ішуге болмайды, иә. Мына қараңыздар, осының барлығын жейтін боламыз. Не пицца, не фри, не суши. Бірақ сен су ішкін келсе, онда су ішесің, бірақ жеңіп қаласың. Шартты түсінген шығарсыздар. Оданша біз видеомызды бастайық. Достар, мен жаңа айтқандай, мына жерде маки-маки деген заказ бердік. Мына жерде су іші. Бірақ мен су ішуді вообще қатты жақсы көрмеймін. Омхамде жақсы қарсы. Ал енді бастайық. Так, бірінші мен суши дамын шықпайыншы. Мен суши, но обязательно жеу керек. Оғашке бай. Барлың деп қой бөлік. Ал мен френем басай. Додо пиццаның заттар бағы дамды. Бұл маки-маки. Додо пицца. Достар, мен бірақ суши жаратқан едім. Менің ішімде бірнәрсе тұрып қалуы мүмкін. Например? Қазір жеретін бірнәрсе тұрып қала жаздады ғой. Басқа нәрсе жесейші? Жерде еще сметана бар. Мен ұры сок ішімде өтір. Себебі, әнді фастфудтарды соксыз ішу өттәрінде өйші. Норм. Мне все устраивает. Даже ой, маки-маки заказ беруге кеңес берем. Не жадал отқаным қара қадырым. Мен негізім, маған намайт негізі өзіме маки-маки. Но, сіздер үшін. Мен соны басымды алып бұрым ба. Кім жәнеді кен? Кім жәрің жәнеді? Оған жәнеді олай. Менің де ойым жамқан күн жағыз. Себе мен тамақ жерлерде көп жеңе бермейм, бірмейм еге. Сен қалай істейсің? Мен ұстаймайым бұл дегенді. Да, жерде еще какой-то бірнадай. Қалай сұйт. Нандай, короче, қызыл какой-то, мен бұлар жиямайын. И нандай жасыл, оны тоже жиямайын. Жасыл ен острый. Острый ма? Я. Жасыл ен острый. Жылы не так уж. Қақтың ма? Намын жетім ма? Мен жаңадай не сөр ғой? Сметаны ма? Не сметаны ма? Не сөл? Сол не смет жаймаймыз біз негізі. Не, топ. Кроме мамы. Мамам жақсы өреді? Не. Дауын дұралып берем? Үм? Дауын дұралып берем ба? Біледі ұш? Өзі астана барған білесіндер ма? Продолжение следует...
вообще ломать. Особенно суши. Надо уже бурно отзывы видео цыгамс. А, в самом кизере мы хотим жарить цирмилетты видео. Пока что қатышқын деп атқан жоқ негізі. Мен қатышқын деп тұр. Это все из-за крылышки. Того. Ну ладно. Сметана мен что-то қатты емес. Кетчупын жеп көрмедің бе? Мен ұшам, енді үшін кеп атырам. Почувствую, атыры боль. А что сын пицца же вернула? Мама, пицца на выйдет. Вот что там. Біздің емің үзде барлық қыздар фрейні өліп кетті. Ауылдар суши жетті. Мам, бұл мәне. Мам, сол кезде жемейді. Ең жемейді, бірақ жақсы өледі. Менде, по сути, қазір тренировка. Мам, көп жүрге бөлді. Но... Для вас на все готовое. Ну. Отдайте, пожалуйста. Потом отдай. Я хочу пить. Перец. Кем перец жеда? Колонку тесно. Сенде нормально? Уже бір қолым, да? Қолым көрпір. Берем самую нелюбимую еду. Айши. Вообще. Мне Иисус помог.
Уже шмород. Туалет. И лучше кайфа нет, чем новый туалет. Отражается от нового света. А как это взять? Блин! Попей водички. Я не могу смотреть, как это делается. Уже 7 миллилитров уже. Да? Спи. Парус. Ну с вами буду, наверное. Уже совершенно. 7 минут. Да ладно, я тебе помогу. Попила. Достар, достар. Я был синий шевелин. А, шевелин вам. Велосипедом. Мне просто ведь тиксом. Достар, бүгінгі видеом аяқталды. Бүгін осы Мұхамеджан жеңді. Қол шабыңыздар!